Agbedidi lãmesẽ abɔkadrika ye míedina na mía nɔewo gake ɖe míewɔna dɔ tso eŋutia? Senagame li le nu ƒom ye nye viwò ekeke vɔ. Eʋeawo medo gbe ne mi. Medo gbe na mi kple bubu. Meɖe kuku míafɔ se na game li le nu ƒom. Egbea Fransegbe manɔ anyi o. Englishgbe manɔ anyi ŋutɔ hã o. Eʋegbe ɖeɖe sɔŋ. Míaƒo nu ku ɖe lãmesẽ kple nuɖuɖu la ŋuti. Ɖe míenya be le egbe be ŋkekewo me, kansedɔ lele kple ahɔhɔ̃dɔlele wowuna amewo, tudada kple aʋawɔwɔ. Ɖe mienya? Zi geɖea miesɔe be ne nene be dɔlélewo vana, tsitsi ye na be nene be dɔlélewo vana gake magblɔ ne mi egbe be nene be dɔlélewo vana wotsona nu si ke míeɖuna la gbɔ. Eye eɖeawohĩ míegblɔna be nenem be dɔlélewo abe suklidɔ kple etɔ̃mɔa wotso alo wonɔ mía dzilawo ŋuti ta ne wole mía ŋu ŋutɔ hã ele teƒe gake ao zi geɖea nenem be dɔlélewo wotsona nu si ke míeɖuna la gbɔ. Le video sia me madze agbagba maɖe nuwo gɔme, made nu ɖeka eve ɖo gɔme eye mexɔ se be miawo hã miakpɔ ɖe le eme, miakpɔ nane le eme eye ne miedi be miatsɔ nu ɖe atsɔ kpe, mitsɔ kpe faa. Magblɔ ko be enuɖuɖu ame etɔ̃ wonye miaƒe ŋutilã ƒe xɔlɔ̃wo ganye miaƒe ŋutilã ƒe ketɔwo. Egbãtɔe nye edze, evelia enye sukli, etɔ̃lia enye ami. Zi geɖea ale si ke míele nu ɖam alo ale si ke míeƒlena nu le mɔto alo le kpɔdome nene be nuwo woli sugbɔ. Nyateƒe wonye be nene be nua wohiã na míaƒe ŋutilã gake eɖuɖu sugbɔa menyo o, ehena dɔlélewo vana. Metsɔ nɔnɔmetata eveawo. Nu si ke medzi magblɔ tso eŋuti enye be le egbe be ŋkekewo me, azɔlimazɔmazɔ kple kamematemate enye kuxi gã aɖe elabena miele zemidzã dom, miele taxi dom kple tɔmɔ. Gbe sia gbe edze be nawɔ nu ka? Edze be nazɔ miniti blave tetie. O menye blave o, blaetɔ̃, miniti blaetɔ̃ tetie gbe sia gbe. Eye zi eve le kɔsiɖa ɖeka me edze be nawɔ nu ka? Na nate kame. Taflataflatse menye ame sia ame ate ŋu aƒo bɔl o alo aƒo kusi bɔl o alo aƒo asi bɔl o gake edze be nawɔ nu si ke ate ŋu awɔ koa. De kametetexɔwo woɖɔna elabe kametetea ezu gakpɔmɔnu. Vɔa medze be ayi kametetexɔ hafi nate kame o. Fifia míakpɔ nu si ke edze be míaɖu alo nu si ke edze be míazã. Nu ma míeyɔnɛ be dɔŋutsi. Edɔŋutsi ewɔna nukunu. Edze be nawɔ nu ka? Edze be na nɔe ƒle tsi dzodzo gbe sia gbe vevietɔ le ŋdi me. Ne menya dɔŋutsi be nukunuwo, dze agbagba nayi internet dzi nadi dɔŋutsi be nukunuwo. Dɔŋutsia ena ŋusẽ, ena ame ɖe be ŋu kɔna abe eklɔna ŋutilã koa. Ɛhɛ̃ eklɔna ŋutilã ena be ame ɖe be ŋu kɔna ta dɔŋutsia. Enyo, enyo ŋutɔ. Mexɔ asi ŋutɔ hã. Mexɔ se be woate ŋu akpɔ le afi sia afi. Enu ma mieyɔnɛ be tsigbe. Mexɔ se be ne yevu kpɔ nenem be egbea ɖewohĩ asɔe be egbe gbegblẽ wònye eye woatsɔe ƒu gbe. Gake dzɔgbenyuitɔ, Mawu yra mí kple nu nyuiwo geɖe eye tsigbe enye nu ƒomevi ɖeka si ke míate ŋu azã kple etsi dzodzo. Ɖewohĩ míate ŋu atsɔ edɔŋutsi vi aɖe atsɔ kpe alo anyitsi anyitsi vi aɖe atsɔ kpe. Tsigbea nyo. Ne le Togo ne le Ghana, mexɔ se be ate ŋu akpɔ tsigbe bɔbɔe gake ne le yevu de koa, nyemeka ɖe edzi be woate ŋu akpɔ tsigbe leke o. Vɔa ne le aƒea, zã tsigbe. Fifia míage ɖe nu si ke edze be mímagazã o. Maggi cubes. Maggi cubes-a, woli vovovovo, ŋkɔ geɖewo le esi. Vɔa Maggi cubes o, menyo o. Nu ka ta? Elabe edze le eme, akpa, ami le eme kple enu gbegblẽwo geɖe le eme. Mikpɔ nɔnɔmetata si ke le ɖusime. Eɖi atama alo atike gbegblẽ. Magblɔ na mi be dɔkita dɔkita ɖewo wɔ dodokpɔ aɖe tso Maggi cubes la ŋuti vevietɔ tso nenem be ewɔ hima si ke eɖi atama alo atike gbegblẽ eye nenem be dodokpɔa eɖe fia be Maggi cubes-a wole abe atama ene. Egɔme nye be ne edze eƒe ɖuɖu la gɔme koa mate ŋu atɔ te nenema o elabena atike gbegblẽwo le eme kple nu baɖawo le eme. Ta ne me ne mado aɖaŋu nɔ alo ne mana toƒoɖowo na wò, magblɔ na wò be mègazã Maggi cubes o elabena egblẽna nu le ŋutiwò. Ke boŋ edze be nawɔ nuka? Nazã nenem be nuwo. Nye la meyɔnɛ be ʋeʋẽ nyui amawo. Ʋeʋẽ nyui amawo. Mexɔ se be ŋkɔwo le woa si le ʋeʋẽ me. Ne amewo le afia, woate ŋu ana mianya leke míeyɔnɛ nenem be nuwo le ʋeʋẽ me. Mexɔ se be ade mí katã mía dzi. Elabena zi geɖe míe míedze si nuwo be ŋkɔ le Fransegbe alo le Englishgbe gake mí mí mímenya ale aleke míayɔ nene be nuwo le ʋegbe me o. Ta míawo hã míe míedzi be mía míadze nunya. Hum elabena nunya dzi doe asi metunɛ o eye míate ŋu asrɔ̃ nu tso mía nɔewo gbɔ. Fifia enya bubu lo. Eya hã menye nya vi o. Aha viviwo. Nye la meyɔnɛ be aha vivivo. Nu ka ta? Elabena nu nyui ɖeke mele eme o. Nyateƒe evivina nu me gake esukli sugbɔ le eme. Ale si ke megblɔ va yi, sukli ƒe ɖuɖu sugbɔ enye futɔ enye miaƒe ele enye míaƒe ŋutilã ƒe futɔ ƒomevi ɖeka eye nene be haha viviwo esukli le eme akpa. Mikpɔ nɔnɔmetata sia. Wotsɔ kɔŋkɔ ɖeka eye wokɔ aha le eme eye mexɔ se be míate ŋu akpɔ le ɖusime bena le kɔŋkɔ ɖeka me, sukli be akpa ame enyi wole eme. Vɔa nene be akpa ame enyi enye nu si ke edze be amegbetɔ naɖu le ŋkeke ɖeka me loo, le ŋkeke ɖeka me. Gake amewo le nenem be ahawo nom. Atukpa ɖeka faa alo kɔŋkɔ ame eve, ame etɔ̃. Agano nu bubuwo gake sukli le nu bubuwo me loo. Ta edze be nenem be nuwo be ɖuɖu kple nono neɖiɖi kpɔtɔ. Enu ma woa míeyɔnɛ be atikutsetse tsi. Atikutsetse tsia si ke amewo wole dzram na mi. Magblɔ na mi be wole wole ble mi. Wole ble mi nukata? Elabena wole gbɔgblɔm na mi be atikutsetse wotsɔ wɔ nenem be nu gake menye nyateƒe vavã wonye o. Nukata? Elabena zi geɖe wotsɔna etsi ƒe akpa gãtɔ kple sukli eye atikutsetse ƒe akpa kpui aɖe ko wotsɔ wɔnɛ. Vɔ nenem be atikutsetse tsia wole dzram na mí woxɔ asi ŋutɔ gake etsi ɖeɖe kple sukli ɖeɖe sɔŋ le eme kple atikutsetse ƒe akpa kpui aɖe ko eye wometsɔna atikutsetse mumu tsɔ wɔnɛ o. Ao zi geɖe wotsɔna atikutsetse gbegblẽwo tsɔ wɔnɛ. Ta míakpɔ nyuiɖe le nene be atikutsetsewo si ke amewo le dzram ne mi. Lododo aɖe li si ke gblɔ be lã wɔadã mezɔ kple fe, fe le aku me. Lã wɔadã mezɔ kple fe o, fe le aku me. Ta nye la megblɔ be atikutsetse mezɔna kple sukli o, sukli le aku me ye ma. Enu eve mawo wonyo, vevietɔ gumetakuitsi. Vɔa nu si ke medzi be magblɔ tso eŋutie nye be zi geɖea mieƒlena nu le mɔto alo le ekpɔdome. Vɔ ame ame yiwo le dzi le nenem be nuwo dzram na mi, wokɔna sukli sugbɔ le eme. Ta edze be nawɔ nu ka? Edze be mía ŋutɔ míawɔ nuwo le aƒeme. Ŋ, míawɔ nenem be etsia le aƒe me anyo wu. Gake e alo ne míeƒle nu le mɔto mímenya nu yiwo le eme ŋutɔ hã o. Ŋ, ta nenem be nuwo edze be miawo ŋutɔ miawɔ le aƒe me. Enu si ke le mía mea, menya be Ashantiawo, Ghanatɔwo woyɔnɛ be sobolo. Le Togo kple Afrika ƒe du bubuwo míeyɔnɛ be Bissap gake mexɔ se be ŋkɔ ɖe le esi le ŋegbe me gake nye menya o. Ta ne ame aɖe nyaa, meɖe kuku na míanya. Fifia míakpɔ atikutsetsewo. Nya atikutsetse si ke dzrom ŋutɔ enye atɔtɔ. Atɔtɔ edzɔ dzi nam aleke gbegbe dze. Ne metsɔ tsaka kple nenem be atikutsetse si ke le ɖusi me kɔa, oo enyo ŋutɔ. Vɔa nye menya le eyi wòne le ŋugbe me o. O medo taflatse loo, hum medo taflatse ŋutɔ. Ne ame aɖe nya eŋkɔa le eŋegbe kɔa, meɖe kuku na manya, adzɔ dzi nam. Akpe do ŋgɔ. Fifia míage ɖe nu ŋutɔŋutɔ me. Enu ma wa menye nya vi o, menye nya vi o. Enutɔtɔ, nutɔtɔ enye nuɖuɖu si ke míetsɔna ami ɖanɛ. Agbeɖi kaklo le afia, kaklo tsɛ le afia, koliko tsɛ le afia kple botokoe. Ne mekpɔ nɔnɔmetata mawo, enya kpɔna. Nye ma to nyateƒe ne mi, enya kpɔna ŋutɔ gake ami, ami, amie nye miaƒe ŋutilã ƒe ketɔ eye ne leke mi leke mi yɔnɛ eŋu sugbɔ dɔlele kple suklidɔ wotsona nene be nuwo gbɔ. Ta edze be na wò nuka? Naɖui kple dzidzɔ gake aɖo ŋku be ami ɖuɖu sugbɔa menyo o. Nyemewu nu o lo, dɔku gbi. E amewo ɖunɛ ŋutɔ vevietɔ kple kɔm alo akpã. Vɔa eƒe dzadzra le Togoa. Amewo me amewo xe mɔ eƒe dzadzra le Togo gake amewo amewo gale edzram. Nu ka ta? Elabena nuɖuɖu ma eƒoa ami akpa. Ami ɖeɖe sɔŋ wònye. Ne eɖu nenem be nuwo koa, ami ŋutɔ ela eye womatrɔ va botokoe botokoea dzi. Nu ka ta? Elabena xɔlɔ̃nyea egblɔ nam be gbe ɖeka be ne èɖu botokoe sugbɔ koa, wò ŋutɔ azu wò ŋutɔ azu abe botokoe la ene. Nu ka ta? Elabena alogowo azu abe botokoe la ene. Ŋgbiwo azu abe botokoe la ene. Ƒodowo azu abe botokoe la ene ye meƒo nu yɔ ewò ya womebu ame kura o. Wòatrɔ va dɔkuvi ƒe nyawo dzi kple nugbagba kple e míaƒe nuɖuɖua wonyo, wonyo ŋutɔ wovivina vɔa ami sugbɔ le eme. Ami sugbɔ le eme ta míawɔ ɖo tso eŋuti bena nu si ke míeɖuna mazu ku na mí o. Fifia míava amagbewo eye matsɔ wo nya ta. Amagbewo li zã abe timati, sabala, karɔt, eee agbitsa, fetri, gboma kple tɔmɔ. Vɔa nu si ke medi be magblɔ tso eŋutie nye be amagbewo abe timati kple karɔt megɔme nye be míakɔ nua ɖe edua dzi ɣesiaɣi o. Hm elabena magblɔ ko be edzo enye nuɖuɖu be ketɔ alo futɔ elabena edzoa ena be enu nyui enu nyuiwo le nuɖuɖu me koa ena be wodzona. Ta edzoa enyo vɔa nuɖuɖu aɖewo edze be míaɖu nenema. Mehiã be míakɔ nua ɖe edzoa dzi ɣesiaɣi o. Eyo mexɔ se be alo mele mɔ kpɔm be eviɖewo ma edze mia ŋu. Ne medze ŋuwò oa, mevem o elabena mexɔ se be mele edɔ aɖe wɔm. Ta magblɔ ko be egbe nye dze anyi. Ao, egbe megadze anyi o. Ne edze anyi la, xɔ abi. Ta magblɔ ko be meƒo nu vɔ. Akpe na mi. Ne Mawu lɔ̃, míagakpe le video bubu me.